السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المولى جل وعلا في كتابه الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أرسل المرسلين وأرسل الأنبياء مبشرين ومنذرين إلى دعوة واحدة وكلمة واحدة، وهي كلمة التوحيد، كلمة لا إله إلا الله، التي بعث بها الله سبحانه وتعالى جميع الأنبياء والمرسلين. وهذه الكلمة التي هي توحيد الله سبحانه وتعالى وإبراء جميع الآلهة من دونه سبحانه، فهو الواحد الأحد الفرد الصمد الإله الحق الذي استحق العبودية والألوهية، واستحق بخلقه وتدبيره أن يعبد، وبإرساله الرسل أن يطاع وأن يناب إليه، وأن يتقي الله عباد الله. وينبغي علينا جميعا أن نتقي الله عز وجل في عبادة الله سبحانه وتعالى. Bismillah. Berkata hafizahullah subhanahu wa ta'ala, membuka majelis pada malam hari ini dengan khutbatul hajah disertai ayat-ayat yang berisi wasiat tentang ketakwaan di antara surat An-Nisa dan sebagainya. Kemudian berkata hafizahullah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala telah mengutus dari pada para rasul alaihi wassalatu wassalam kepada umatnya untuk menyampaikan sebuah dakwah, sebuah seruan, yakni suatu kalimat yang dengan kalimat itu Allah utus seluruh rasul dan seluruh nabi alaihi wassalatu wassalam. Apa kalimat itu? Nah, itu adalah kalimat tauhid, la ilaha illallah, yang dengannya kalimat tauhid ini Allah subhanahu wa ta'ala mengukuhkan dirinya sebagai sebagai satu-satunya zat yang berhak untuk diibadahi, yang dengannya
Allah melepaskan seluruh sesembahan-sesembahan yang disembah oleh manusia dari zaman dahulu hingga zaman sekarang, yang dengan kalimat ini menumbangkan seluruh sesembahan-sesembahan yang tidak patut untuk disembah. Dan dengan kalimat ini pula Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadikannya ilah, sesembahan satu-satunya yang berhak disembah, dan kepadanya seluruh ibadah harus diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dialah Allah yang maha satu dan maha seluruh, as-samad, yakni yang bermakna seluruh amalan-amalan hamba itu harus diserahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sisi makna yang lain, yang dimana Allah adalah satu-satunya tempat untuk diminta. يخبر الله سبحانه وتعالى على لسان نبيه محمد عليه الصلاة والسلام فقال جل وعلا ففروا إلى الله إني لكم نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. وهذه الكلمة هي التي دعا إليها النبي عليه الصلاة والسلام ودعا إليها الأنبياء وأمروا بالفرار إليها، أي اللجوء إلى الله وعبادة الله سبحانه وتعالى بحق هذه الكلمة العظيمة التي لها شروط ولها موانع ينبغي على العبد المسلم أن يعرف حقيقة هذه الكلمة التي هي الإثبات والنفي، وهو إثبات الإلهية الحق لله سبحانه وتعالى ونفي جميع الآلهة من دون الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau hafizahullah ta'ala melanjutkan, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabarkan tentang tauhid ini di surat Az-Zariyat ayat 50 hingga 51, yang maknanya adalah maka bersegeralah kalian menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya aku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, minhu nadhirum mubin, sesungguhnya aku darinya bagi kalian adalah sebagai pemberi peringatan yang nyata. Dan beliau melanjutkan di ayat setelahnya, dan janganlah kalian menjadikan yang artinya jangan kalian jadikan sesembahan-sesembahan selain diriku, selain Allah Subhanahu wa ta'ala, selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lagi-lagi Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya beliau adalah pembawa peringatan yang nyata bagi kaum muslimin. Kemudian hafizahullah ta'ala melanjutkan bahwasanya tauhid ini, dengan tauhid ini berdasarkan ayat yang di atas mengatakan bahwasanya hendaknya seluruh kita, seluruh umat manusia dan umat Islam kembali kepada Allah, bersegera kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kembali menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan mengukuhkan sesembahan ini hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak kepada yang lain. Kemudian tauhid atau kalimat tauhid la ilaha illallah ini memiliki rukun-rukun yang harus dipenuhi dan memiliki syurut, syarat-syarat yang harus dipenuhi pula. Dan tauhid ini juga memiliki penghalang-penghalang. Seseorang tidak bisa sampai kepada tauhid, yakni mawani yang bisa menghalang-halang mereka. Maka kita harus mengetahui apa saja rukun-rukunnya, kemudian apa saja syurut-syurutnya, dan apa saja penghalang-penghalang yang bisa menghalangi seseorang menuju tauhid ini. Lantas beliau hafizahullah menjelaskan sedikit tentang rukun daripada tauhid, yakni al-isbat wan nafyu,
yakni penetapan bahwasanya tidak ada ilah melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian rukun yang kedua adalah nafi, yakni nafyu jami'il yakni ma'budat, menafikan, menghilangkan, meniadakan seluruh sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala. Dan itu diambil dari kalimat la ilaha illallah, la ilaha nafyun illallah isbat. Nah. ثم أخبر الله سبحانه وتعالى بعد ذلك فقال كذلك ما أتى قبلهم من نذير إلا قالوا ساحر أو مجنون. فكان من شأن الأمم المتقدمة بعد أن يبعث الله إليهم الأنبياء ليرشدوهم إلى هذه الكلمة العظيمة وإلى عبادة الله العظيمة وعلى كلمة التوحيد أن يتهموا أنبياءهم بأن هذا سحر منهم أو أنهم مجانين. فقد فعلوا ذلك مع الأنبياء ومع نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. كان يدعوهم ويقول لهم تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. وكان يقول لقريش ولأعمامه ولنسبه ولأهله إني لا أغني عنكم من الله شيئا. فدعاهم إلى هذه الكلمة ولكن كثير منهم كذبوا وأبوا واتهموه بعد أن كان عندهم صادقا بأنه كاذب، وبعد أن كان عاقلا بأنه مجنون، وبأنه ساحر، وبأنه كاهن. ولكن من عرف الحق وصدقه ممن جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وسمع منه بعد أن حذروه. كانت قريش تحذر من جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام بأنه سيسحر وبأنه كذا وكذا، فإذا سمعه قال والله لا هو بالقول السحر ولا بقول الكهان، إن عليه لطلاوة وإن عليه لحلاوة. فكثير منهم بعد ذلك يؤمن بحقيقة هذه الكلمة التي هي توحيد الله سبحانه وتعالى والتبرؤ من جميع الآلهة التي كانوا يعبدونها مع الله سبحانه وتعالى. Kemudian Hafidhullah melanjutkan dengan menyebutkan kabar dari Allah Subhanahu wa taala yang dimana ayat ini menjelaskan bagaimana perjuangan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kadzib, pembohong, pendusta, kemudian sahir. Beliau juga digelari dengan seorang penyihir, padahal beliau bukanlah seorang pendusta dan bukan pula penyihir. Kemudian dikabarkan juga kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang perkara-perkara orang-orang terdahulu yang sama dengan keadaannya dengan beliau sallallahu alaihi wasallam, yakni disebut sebagai pendusta, disebut penyihir, dan terus sampai akhirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam diutus dan diberi lakop dan diberi julukan kepada dari kaumnya nih Quraisy, yakni sebagai penyihir dan pendusta. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebarkan dakwah. Beliau sallallahu alaihi wasallam memanggil kaumnya Quraisy, kemudian memanggil para paman-pamannya, a'mamihim, kemudian a'mamahum, dan beliau juga memanggil keturunannya, yang dimana beliau mengatakan kepada mereka semua bahwasanya beliau tidak bisa menjamin mereka di yaumil qiyamah nanti. Beliau tidak bisa mencukupkan di mereka kecuali dengan kalimat tauhid ini. Tetapi meskipun mereka mengetahui kebenaran dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka tetap menuduh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pendusta, sebagai penyihir, sampai-sampai para kaum Quraisy ini memperingatkan seluruh bangsa Arab yang ketika itu datang di Mekah untuk haji
memperingati dari Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya dia ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penyihir yang bisa menyihir orang-orang dari perkataannya, dan dia adalah pendusta, dan terus berjalan seperti itu. Tetapi Rasul sallallahu alaihi wasallam tetap bersabar hingga Rasul sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan tauhid ini, dan terus bersabar sampai para kaum Quraisy itu mengimani kalimat ini, yang dimana kalimat tauhid ini akhirnya mengeluarkan mereka dari peribadatan yang salah, sehingga mereka berlepas diri dari seluruh peribadatan yang telah mereka lakukan di masa jahiliyah menuju peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. وبعد أن أخبر بذلك كذلك ما أتى الذين من قبلهم من نذير إلا قالوا ساحر أو كذاب أساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. تواصى أهل الكفر مع بعضهم وأهل التكذيب مع بعضهم، سواء ممن كانوا من مشركي مكة أو كانوا من أهل الكتاب من اليهود والنصارى الذين كادوا بالنبي عليه الصلاة والسلام. ومن ظفر به وقتله سيحوز الجائزة العظيمة. لماذا؟ لأنه جاء لتغيير دينهم وجاء لتبيين باطلهم، فكيف سيبقون على ديانتهم وعلى مكانتهم في قبائلهم وفي بلدانهم ومحمد كذبهم وبين ما هم عليه من الضلال والشرك والانحراف؟ فبذلك كان محمد عليه الصلاة والسلام العدو الأول لهم. أتواصوا به بل هم قوم طاغون طغوا وتكبروا وظلموا وهتكوا ستر الله سبحانه وتعالى عليهم بعد أن مكن لهم وتركهم في غيهم وبين لهم باطلهم فأبوا للرجوع إلى الحق. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana yang telah dikabarkan kepada beliau, bahwasanya orang-orang yang terdahulu yang mendahului beliau juga dikatakan sebagai kadhib, sahir, dan majnun, dibilang sebagai pendusta, penyihir, dan orang gila. Dan kemudian lanjutan ayatnya adalah apakah mereka saling berwasiat, yakni maksudnya adalah para kaum kafir Quraisy ketika itu saling berwasiat agar menghindari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dari kedustaannya, dari sihirnya, dan dari kegilaannya. Bahkan mereka juga saling berwasiat kepada sesama mereka dari orang-orang Arab, orang-orang jahiliyah yang lain, dan mereka juga saling berwasiat kepada orang-orang ahli kitab, Yahudi wa Nasara, orang-orang Yahud dan orang-orang Nasrani, agar menjauhi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Balhum qaumun taghun, bahkan mereka adalah orang-orang yang taghun, yang melampaui batas. Kenapa melampaui batas? Karena Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam datang untuk menjelaskan kesalahan-kesalahan pada agama mereka, pada agama kaum Nasrani maupun kaum Yahudi. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang untuk mengubah apa-apa yang mereka lakukan kepada agama-agama mereka yang banyak inhirafat, banyak penyimpangan yang datang Rasul kepada mereka ubah-ubah. Dan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam tugasnya adalah menjelaskan kebenaran dan menghilangkan segala kesesatan yang berada dari mereka. Tetapi mereka menolak dan terus mereka berwasiat di antara mereka agar menghindari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dikatakan bahwasanya mereka adalah taghun, orang-orang yang melampaui batas, karena mereka telah melakukan penyimpangan sampai dia membuka yakni sitrullah, sampai berani mengatakan tentang Allah Subhanahu wa taala tanpa ilmu yang mereka ketahui. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam tetap mengajak mereka kepada kebenaran, namun mereka menolak, dan akhirnya mereka tidak menjawab dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada tauhid ini.
ثم بعد ذلك جاء الأمر من الله سبحانه وتعالى فقال فتول عنهم فما أنت بملوم. أي يا محمد تول عن القوم الكافرين وأقبل إلى الدعوة وتعليم الناس، فتول عنهم فما أنت بملوم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الذي سينتفع من هذه الدعوة وهذه النصيحة وهذه الرسالة التي بعث بها محمد عليه الصلاة والسلام، وهو بعث بما بعث به الأنبياء من قبل، وهو الدعوة إلى الله. فذكر فما أنت بملوم، ما أنت بملوم على ما فعلوا وعلى ما على كفروا ولا ما على آذوا، إنما أنت مسؤول عن الدعوة وعن تبليغ الدعوة، كما قال سبحانه وتعالى في آيات أخر ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقال له يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. فالرسالة العظيمة التي بلغها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي كلمة التوحيد التي تشمل جميع الإسلام وجميع العبادات، إذ أن العبد إذا صرف عبادته لغير هذه الكلمة كانت عبادته مردودة عليه مهما عمل من العبادات، ولم تكن هذه العبادة مرتبطة بهذه الكلمة فعبادته مردودة عليه. Kemudian Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mendapati kaumnya dari ahli kitab dan kaum kafir Quraisy yang mereka bersatu padu dalam menolak dakwah Nabi, maka Allah katakan kepada beliau Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, fatawalla anhum, dan berpalinglah kamu wahai Muhammad dari mereka, dari orang-orang kafir, dari orang-orang ahli kitab, berpaling menjauh dari mereka, dan tetaplah kamu mendakwahkan, menyeru semua kaum muslimin, menyeru umat manusia dan mengajari terus ta'lim. Hendaknya kamu terus wahai Muhammad, hendaknya engkau terus terus untuk pengajaran, memberikan pengajaran kepada umatmu, dan janganlah kamu perhatikan mereka, janganlah bagaimanapun mereka itu menyiksamu, bagaimanapun mereka mendustakanmu, maka berpalinglah dari mereka, dan engkau tidak telah tercela dengan hal ini. Hanyalah engkau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diberi tanggung jawab, yakni akan dimintai pertanggungjawaban bahwasanya bagaimana engkau menyeru, bagaimana engkau mendakwahkan tauhid ini, kemudian bagaimana engkau mengajak manusia kepada tauhid ini, dan bagaimana engkau mengajari mereka hingga istiqomah di atas tauhid ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan di ayat-ayat yang lain bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk diperintahkan untuk terus berdakwah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, serulah kau Nabi Muhammad kepada jalannya Allah Subhanahu wa taala dengan hikmah terus. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan untuk menyampaikan dakwah ini terus menerus sampai Allah tegakkan dan Allah menangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena Rasul sallallahu alaihi wasallam menyerukan tauhid, yang dimana tauhid ini adalah salah satu kunci ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena seorang hamba apabila dia melakukan sebuah ibadah, bagaimanapun ibadah itu, banyaknya ibadah itu, kalau tidak diiringi dengan kalimat tauhid, maka tetap ibadah itu akan ditolak. Bagaimanapun jua dia melakukan ibadah sampai berpuluh-puluh tahun misalkan, atau
berapa banyak dia beribadah tapi tidak diikat ibadah ini dengan kalimat tauhid la ilaha illallah, maka dia akan tetap ibadah itu akan tetap tertolak. ثم بعد ذلك أمره قال وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، أي أن دعوتك يا محمد لن ينتفع بها إلا من آمن بك وآمن بما جئت به. أما أولئك الذين كذبوك وكذبوا ما جئت به فلا تتعب نفسك فيهم، وإنما أنت لهم نذير. والنبي عليه الصلاة والسلام قال بعثت بالنذارة، أي أنه نذير لله سبحانه وتعالى للناس بأنه من آمن به فبشره الله بالجنة ومن كفر به فقد بشره بالنار. قال بعد ذلك وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي أيها الناس الله سبحانه وتعالى خلقنا جميعا لكي نعبده، وهذه العبادة لأي شيء؟ لأي شيء هذه العبادة؟ هل الله محتاج لنا؟ لا، وإنما تعظيما وإجلالا وإكراما لله سبحانه وتعالى، فهو الخالق لنا وهو الرازق لنا وهو الذي قدر كل شيء في هذه الحياة الدنيا، فهو المستحق المتفرد بالعبادة، ولا ينبغي لعبد خلقه الله سبحانه وتعالى أن يصرف شيئا من العبادة إلا له سبحانه. وبذلك يأتي حقيقة هذه الكلمة هو إفراده سبحانه وتعالى بالعبادة بالحق، فلا يستحق العبادة إلا الله سبحانه وتعالى، ولا يستحق أن يصرف شيء من العبادة صغيرا أو كثيرا أو كبيرا إلا لله جل وعلا. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Maka wahai Muhammad, berilah kamu peringatan, karena peringatan itu hanya untuk orang-orang yang beriman. Maka maksud di ayat ini, kata beliau hafizahullah, adalah untuk meninggalkan seluruh orang-orang yang menyakiti beliau, yang mendustakan beliau, agar beliau tetap semangat, agar beliau tetap terus untuk memperingati orang-orang yang beriman kepada beliau. Karena tidaklah bermanfaat kalimat ini, tidaklah bermanfaat Islam, tidaklah bermanfaat tauhid, kecuali kepada orang-orang yang dia beriman kepada kalimat tauhid itu sendiri. Adapun orang-orang yang tidak mengimaninya, orang-orang yang mendustakannya, maka tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas mereka adalah hanyalah sebagai pemberi peringatan. Bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, beliau bersabda bahwasanya hanyalah aku diutus sebagai pemberi peringatan kepada orang-orang yang pantas untuk diberikan peringatan, dan sebagai kabar gembira, memberikan kabar gembira kepada orang-orang yang pantas untuk diberikan kabar gembira. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan ayatnya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan, kata Allah Subhanahu wa taala, jin dan manusia melainkan hanya untuk menyembah, melainkan untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka beliau bertanya, apakah ibadah ini? Mengapa kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah Allah Subhanahu wa taala membutuhkan ibadah kita? Maka jawabannya adalah tidak. Allah Subhanahu wa taala tidak butuh kepada ibadah kita, melainkan kita yang butuh ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, melainkan sebagai kemuliaan bagi
Allah Subhanahu wa taala, kemudian sebagai kebesarannya Allah Subhanahu wa taala, pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan karena ini pula semua ibadah wajib dihaturkan kepada Allah Subhanahu wa taala, didatangkan dan dihantarkan kepadanya Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan ini datanglah kalimat tauhid, atau tauhid itu bermakna ifradullah bil ibadah, yakni menjadikan satu, atau yakni hanyalah ibadah itu kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni mentauhidkan Allah, ifradullah bil ibadah, mentauhidkan Allah dengan ibadah. Maka tidak boleh ibadah-ibadah itu dipalingkan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan artian tauhid ifradullah bil ibadah, jelas maknanya bahwasanya cara mentauhidkan Allah adalah kita menyerahkan seluruh peribadatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak memalingkannya kepada selainnya meskipun hanya sedikit. فهنا بين سبحانه وتعالى أنه خلقنا لعبادته، لم يخلقنا في هذه الدنيا لحاجة لنا، وإنما قال سبحانه واستعمركم فيها، أي في هذه الدنيا جعلنا عمارا لها لكي نعمرها ونعبد الله سبحانه وتعالى. فالله جل وعلا أردف بعد ذلك فقال ما أريد منهم من رزق، ما أريد منكم من رزق وما أريد منهم أن يطعمون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فالله عز وجل غني عنا، غني عن عباده الضعفاء، فالله القوي، ولكن نحن الضعفاء الذين لنا الحاجة لله سبحانه وتعالى. فالله عز وجل لم يخلقنا لنكون عبيدا للدنيا، وإنما خلقنا لنكون عبيدا له سبحانه. فالدنيا هي متاع، وهذه الدنيا إن لم تعمر بعبادة الله سبحانه وتعالى والإخلاص فيها لله سبحانه وتعالى وإقامة التوحيد لله سبحانه وتعالى فسدت. ومن علامة ذلك كما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أنه في آخر الزمان أن الناس يعني يبقى من الناس حتى لا يقال الله الله. لماذا؟ لأنهم نسوا عبادة الله ونسوا دعوة الرسل ونسوا كلمة التوحيد، فبذلك تقوم هذه الساعة وتقوم الآخرة على قوم لا يذكرون الله سبحانه وتعالى ونسوا عبادة الله سبحانه وتعالى، فيكثر فيهم الهرج والقتل والفتن وهم شرار الخلق في ذلك الوقت. Kemudian beliau hafizahullah menjelaskan, berkata, maka telah jelas dengan ini, dengan penjelasan yang di atas tadi, bahwasanya kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah kepadanya. Dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita bukan untuk memenuhi hajat kita di dunia. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita dunia ini sebagai wasilah kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kemudian kita juga mengetahui bahwasanya dunia ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai perhiasan. Maka janganlah kita tertipu dengan dunia ini. Kita terus untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kita diciptakan untuk dunia, kita diciptakan untuk ibadah di dunia ini, bukan kita diciptakan sebagai hamba dunia. Bukan, kita tidak diciptakan oleh Allah untuk menjadi hamba dunia, melainkan Allah menciptakan kita untuk menjadikan diri kita sebagai hambanya Allah Subhanahu wa taala.
Kemudian sampai pentingnya hal ini harus disampaikan, bahwasanya nanti akan datang sebagaimana hadis yang dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dikatakan bahwasanya nanti di akhir zaman, ketika akhir zaman telah muncul, manusia ketika itu hanya mengatakan Allah Allah. Kenapa? Karena mereka lupa dengan kalimat ini. Mereka lupa untuk menyatukan atau menjadikan satu peribadatan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mereka lupa dalam hal ini peribadatan Allah yang benar. Mereka hanya menyebutkan Allah Allah. Maka Allah timpakan kepada mereka keburukan yang berupa mereka saling berperang, saling membunuh, kemudian timbul fitnah-fitnah yang lain, sehingga Allah katakan atau Rasul sallallahu alaihi wasallam katakan bahwasanya orang-orang di akhir zaman itu hum syirarul khalq, mereka adalah orang-orang yang paling buruk di orang-orang yang paling buruk, makhluk yang paling buruk yang diciptakan di dunia ini. Naam ibadallah, inna kalimat at-tauhid التي أرسل الله بها الرسل وأنزل بها الكتب، فكل الكتب كانت تدعو إلى هذه الكلمة. يقول الله جل وعلا عن اليهود والنصارى ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم ولكنهم كذبوا وكفروا بما جاء به الرسل من تلك الدعوة التي هي دعوة التوحيد فأهلكهم الله. فمن كذب الرسل من تلك الأمم جاءهم العذاب الأليم بسبب دعوة أنبيائهم عليهم. والأنبياء صبروا على قومهم، فمنهم من أخرجه قومه، ومنهم من عذبه قومه، ومنهم من أحرقه قومه. وهكذا كان صبر الأنبياء في الدعوة إلى الله لتبيين هذه الكلمة، ولكن عندما يبغي عليهم قومهم يرسل الله عليهم العذاب، يرسل الله عليهم العذاب. فقد أخبر سبحانه أنه قال فمنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا، وهكذا كان العذاب يصيبهم. ولكن نبينا محمد عليه الصلاة والسلام صبر وادخر دعوته لأمته يوم القيامة شفاعة لهم. فقد جاءه جبريل بعد أن أدموه وضربوه وكسروا ثنيته فقال يا محمد هذا ملك الجبال أمره أن يطبق عليهم الأخشبان. قال لا، لعل الله أن يخرج من ظهورهم من يعبد الله سبحانه وتعالى. نعم، فهذه الكلمة العظيمة كلمة التوحيد مهمة لكل عبد مسلم يعبد الله سبحانه وتعالى أن يعرف حقيقتها، فإن عرف حقيقتها وأقام شروطها ونفى موانعها سعد وأفلح في هذه الدنيا ويوم القيامة. Kemudian beliau melanjutkan hafizahullah ta'ala, sesungguhnya kalimat ini, kalimat tauhid, itulah yang menyebabkan Allah mengutuskan para rasul untuk berdakwah, menyeru kepada kalimat ini. Dan itulah yang menyebabkan pula kitab, kutub yang terdahulu Allah turunkan pada setiap umatnya kutub untuk menjelaskan kalimat tauhid ini. Maka di antara mereka mendustakan kalimat tauhid ini, dan dari mereka pula yakni para rasul ketika mendakwahkan kalimat ini sebelum Rasul sallallahu alaihi wasallam, dari mereka ada yang dikeluarkan dari kaumnya, ada yang disiksa karena menyeru dakwah ini, dan ada pula yang dibakar
karena menyeru kalimat ini, tetapi mereka tetap sabar dalam berdakwah dengan kalimat tauhid ini sampai Allah Subhanahu wa taala meluluhlantahkan semua umat-umat terdahulu karena mendustakan nabinya. Dan di antara kaum-kaum terdahulu ada yang ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada yang ditelan dengan bumi, dan ada pula yang disapu habis dengan tiupan angin dan suara yang sangat keras. Itulah adab yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang mendustakan Rasul yang membawa kitab yang menjelaskan tentang kalimat tauhid. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau tetap bersabar berdakwah dan beliau menginginkan kebaikan kepada umatnya sampai beliau berharap bahwasanya pahala mereka yang sabar atau mereka yang menolak, beliau tetap optimis bahwasanya orang yang menolak dakwah beliau pasti suatu saat akan mendapatkan manisnya tauhid ini pula di dunia dan di akhirat. Kemudian itu dijelaskan sebagaimana malaikat Jibril alaihi salam mendatangi beliau sallallahu alaihi wasallam ketika setelah berdakwah di Taif dan beliau dilempari sampai giginya rontok dan kakinya dan tubuhnya berlumur darah. Jibril mengatakan, "Ya Muhammad, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini ada dua malaikat. Malaikat jibal, malaikat gunung. Ada satu malaikat ini yang dia siap atas perintahmu wahai Muhammad akan menimpakan dua gunung ini kepada kaum Taif tadi." Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam menolak dengan mengatakan, "Tidak. Barangkali Allah Subhanahu wa taala akan mengeluarkan dari bibit keturunan mereka dari kaum Taif ini sebagai orang-orang yang menyelamatkan agama Allah Subhanahu wa taala dan berdiri di atas dakwah tauhid ini." Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dengan tauhid ini seorang barang siapa yang mereka mendirikan tauhid ini, mendirikan syurut-syurutnya, memenuhi segala syurutnya, rukunnya, dan menghilangkan semua penghalang-penghalang yang bisa menghalangi seorang kepada pengikhlasan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan gembira, akan senang, akan baik hidupnya, akan menang di dunia maupun di akhirat. Na'am, yaqulu النبي عليه الصلاة والسلام إن أظلم الظلم أن تجعل لله ندا وهو خلقك، فبذلك مضادة التوحيد هو الشرك مع الله سبحانه وتعالى، ولذلك سماه الله سبحانه وتعالى ظلما. يقول الله جل وعلا: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم لهم الأمن وهم مهتدون. Dan adapun peribadatan selain Allah Subhanahu wa taala, yakni syirik, itu disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya dia adalah kezaliman yang paling zalim di muka bumi ini. Karena apa? Kenapa syirik itu sebagai zalim yang paling zalim di dunia ini? Karena Allah menciptakan kita untuk beribadah. Malahan atau bahkan mereka menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah ini. Maka inilah kegelapan atau kezaliman di atas kezaliman adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dari sini pula syirik itu dinamakan kezaliman, itu adalah syirik, yakni di ayat alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum, yakni orang-orang yang beriman dan tidak sedikit pun tercampuri keimanannya dengan kezaliman, maka mereka akan mendapatkan keamanan. Ini menyebutkan bahwasanya zulm, di sini disebutkan zulm, yakni kezaliman berupa kesyirikan. Bahwasanya orang-orang yang dia beriman dan tidak mencampuri sedikit pun keimanannya dengan kesyirikan, maka Allah
Subhanahu wa ta'ala akan memberikan kehidupan yang aman bagi mereka. خلاص ننتهي. عباد الله، إن الواجب على كل مسلم أن يعرف حقيقة هذه الكلمة، وليس أن معنى هذه الكلمة أنك تقولها بلسانك وتعبر بها عبور السبيل، وإنما لابد أن تعلم هذه الحقيقة. فالله سبحانه وتعالى قال لنبيه: فاعلم أنه لا إله إلا الله. فلا بد على كل مسلم أن يتعلم حقيقة هذه الكلمة وما يترتب على هذه الكلمة، وما لهذه الكلمة من شأن عظيم في هذا المسلم، إذ أن الله يعصم بها دمه، أن الله سبحانه وتعالى يعصم به دمه بعد أن كان دمه هدرا، فإذا قال هذه الكلمة عصمه الله جل وعلا. ونكتفي بهذا القدر، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل التوحيد ومن أهل الإيمان ومن العاملين بما جاء به رسوله صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا ممن يستمع القول فيتبعه ويعمل به، إنه على ذلك قدير، وبالله التوفيق. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Kemudian beliau hafizahullah menutup kajian pada malam hari ini dengan mengatakan, hendaknya setiap kaum muslimin, setiap kita harus mengetahui hakikat kenyataan dari kalimat tauhid ini. Bukan sekedar hanya diucapkan di lisan, kemudian kita berjalan dengan santai di dunia ini, melainkan kita harus melaksanakan apa tuntutan-tuntutan di balik kalimat ini. Kita harus mengetahui, kita harus mempelajari pertama kali adalah hakikat tauhid itu, hakikat kalimat tauhid. Apa yang dimaksud kalimat tauhid itu? Kemudian yang kita harus pelajari setelahnya adalah apa tuntutan-tuntutan atau tuntutan-tuntutan dari kalimat tersebut. Yang ketiga adalah apa-apa yang perkara-perkara itu bisa besar, perkara-perkara itu agung karena kalimat ini. Kita harus mengetahui pula, karena Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bahwasanya dengan kalimat tauhid ini bisa menjaga darah seseorang, yang dimana dilarang untuk ditumpahkan darah seseorang jika dia mengamalkan, jika dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, maka terjaga darahnya. Setelah sebelumnya darahnya mereka itu tidak ada harganya, tetapi dengan kalimat ini Allah Subhanahu wa ta'ala melarang orang-orang untuk menumpahkan darah seorang yang bertauhid, yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita harus mengetahui mengapa sebagai sebesar ini perkara tauhid itu, dan dengan terus senantiasa belajar tentang tauhid, hakikat tauhid, apa-apa yang menuntut dari kalimat tauhid ini dan perkara-perkara yang berkaitan dengan kalimat tauhid tersebut. Kemudian beliau hafizahullah mendoakan kita semua agar diberikan tauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan terus mempelajari tauhid, dan beliau juga mendoakan kita agar kita tetap istiqomah di jalan dakwah tauhid ini. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan apa-apa yang beliau sampaikan, dan billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.